تماشی کردو که مای رومت کرانی ما بخیردی از دو نه هفته شماره در حق دوایا چهوراس نواند قصه بکری تاریخ کمارا ترکیه ورا شاری کردی خیلی قرکردی قومیه او تدایا گرده آمه زاردنه تاریخ دولت ترک تاریخ قرکردشانو است بیایشه نتوی دولت ترک گردایی چین بیایشه کردانو kamcı partiyan, kamcı siyaset medar beno ve bu politikaya zordeste u kırkere ne bedeliyena. Armanzo serikiye devlette Türk'ü her tım kırkerdişe şari kurdiyo. Zaniyeno ki pe ve çintişane serra hazaru nüsü panzaşi partiya demokratikı ame iktidar. Şarani Türkiye fikriya ki edi Türkiye'de pergala demokratik bena labele serri raverti u rio raste partiya demokratik veciya orta jipeşe demokratan gınavaro inanzi dest pe düşmeniye kurdan kert yani miyani CHP u depide münavebe esti tena nameye zulmkari avuriya yeno zanayeni ki serra hazara nüsü panzaz heştidi Irak'tı beni serkişiye General Abdülkerim Kasım idi derbeye ki kevmiye. Na derbe Kurdan reuşa başı amadı kerdi. Kanuni bingeyi demdemiydi maddeye hireyin idi ameyeni müşteneki Kurdi u Erebi vayire hempari Irak'i. No dem Mela Mustafa Barzani Levi General Abdülkerim Kasım idi. Name Barzani tesiri Kurdani Türkiye zikerdene. Beguman devlet Türkiye vaştene ki tekiliyani Kurdan asten bikaro. Ay ne vaştene Kurdi Bakure Kurdistani vaire hışmendiye netevi babe. Devlet Türkiye sebak verniye teyirayişe Kurdan bigero tayi hevdayişe zahiri kerdi. Na çarşıvadı Torni Şeyh Seyidi Abdülmelik Fırat Tala rapore ki Fermandar Hezane Bejiyan Cemal Gürselikanı. Fırati vekte derba biz halte bulanıdı, yatsı adadı, vezir Fatih Rüştü Zorlu reydi, kısayı kerdo u tayi zanayişi grevte. Gore ni zanayişan Cemal Gürseli rapore xodu, nuştoku, Kurdi çektar beni, u hemvere devlet Türk'ü xoverdayiş amadı kene. Ey seba ver grevtişi vatoku va 5000 yan 2500 Kurdi bere kırkerdeni yan bere Rusnayeni kampan. Dımara Serok Komar Celal Bayar, Serok Vezir Adnan Menderes, Ser Fermandaro Peroyi Cevdet Sunay, Veziri Karane Tebiri Fatih Rüştü Zorlu, Veziri Karane Zerreyi Namık Gedik, u Veziri Avani Tevfik İleri Miyane Xodu no rapor erzna. Pevina işti Turan Perez Tevfik ileri vina kısayı kerdi. Ez embazı Kurdan niya la ek ma ni rapori aneza ma Cezayir'i meyari Kurdistan. Oncina vezir Fatih Rüştü Zorlu zi vera ni rapori yeno. Rapori Cemal Gürseli teni bınikaşo. Api Musa kitabı khoye biname bir amayişe mıdı Nuseno ki no rapor bi deste Ergun Gökdeniz'i ameo amadı kerden. Gore fikre ma tiyadı paradoks esto. Sıkı Ergun Gökdeniz badecu teore prosesi beno. Na çarçıvadı mekaleya Bilal Nergiziya biname Türkiye'de miyani serrani Hazar nüsü çöres Hazar nüsü seçtandı Persa Rojelati Deyra Balkeşa. Nergiz Nusenoku Serok Komar Celal Bayari rapore Cemal Gürseli Wendo o vina kısayı kerdo. Rapor bideste fermandare Hezane Bejiyan ameo amadı kerdene. Yan rapor bero zavardene, yan zi fermandar bero vecifeye kora grevtene. Ek rapor zadı neno zavardene, o vakt babet bera cigerayene. Bini havay Serok Vezir Adnan Menderes'i
raporê Gürselî bi endamanê asayîş û mîtê Tirkiye qeseyê kerdo. Asayîş ra Ergun Gökdeniz û mîtî ra Ziya Selişikî tayî raporî amadî kerde. Bilal Nergiz îdiya keno ku Gökdeniz û Selişikî waşt çevrez panzas Kurdî berê tepîştene. Labelê Apê Musa nûseno ku Ergun Gökdenizî waşt hazar Kurdê roşnbîrî berê kiştene. Goreyê zanayîşo ku Apê Musa dano Adnan Menderesî raporê Gökdenizî wîna erzinaye. Suçê ku müfettiş qalazı keno suçê derdikevdî jî. Manî hazar kesan ra panzas merdiman bitepîşe û pê qerarê mehkeme derdibikere. Binî hewayê ekma eşkenê panzas bi panzas bitepîşe û pê qerarê mehkeme derdibikere. O wext ma eşkenê birese humara hezarê. Apê Musa îfade keno ku Celal Bayarî raporê Ergun Gökdenizî ezib naye û vato ku xora înkila hêwjî keno. Zaniyeno ku çêkuya înkila yena manaya kinîtîşê kokê çiyekî. Bayar nî metodanê xiraban xeyle baş zaneno. Çêkî o verê cû tewrê qirkevdişê Dêrsimî bî û uzadı rolê xwe kay kerd. Peyniya pêvînayîş û eznayîşanê îdarekaranê Tirkan di derheqê panzas merdiman di qerarê tepîştîşî diya. Hikûmetê Tirkî waştên nî tepîştîşan seba ki Amerîka ra hedkarî bigero bigirêno. Ê plan kerdine ki Simanê Rojawanê de xeyalê tegerayîşê komünîstî biaferno. Oncina waştene Kurdanê Bakurê Kurdistanê re sê tegerayîşê Kurdî ne sê tegerayîşê komünîstî nîşan bido. Yani îdareyê Adnan Menderesî hetekra planê binkorî kerdine. Na polîtîka tebî hete Amerîka û Kurdan ra eşkayene qebûl diyene. Çeke Amerîka hemberê komünîzmî şer kerdine û miyanê Kurdan de zî çêkuya komünîzm qet rezdarî nediyene. Hikûmetê Menderesî semedê tepîşteyan Stenbol de cayek amadî kerdibê. Peyê bînaya Harbiye de hangarek est bî. Hangar de çevrez hebê hücreyê amadî bî. Hücreyê xeyle teng bî. Î mendene goran. Binî hewayê desthavtê qanûna 1959 de hîriz di kesî Ameyê tepîştene. Dest sesê çeleyê 1960 de panz kesî zî îlaveyê lîste bî. Derva gulana vîst hawtira dima hirî kesî tepîşiyayê û humara vêciyayê çevrez. Seba ki hücreyan de tena çevrez tepîşteyê za biyene dest merdimî bi tepîştîşê Ameyê muhakeme kerdene. Badê jî dosyeya di Kurdan zî Ameyê îlavî kerdene na deva. Humara tepîşteyan bî panzas yew. Labelê na deva terminolojî di sey devaya çevrez newan hesibiyene. Çêkî tepîşteyê ku cîwan Emin Batu hücreya xwe de gonî şehîşî Pîzeyî ra Şirrehmet. Batûyê odaya xwe de pê goniya xwe serê dêsî de wîna nûştiye. Ez baxçeyê bendeyî de gulekî biyayîş ra zêdeyer baxçeyê azadiyê de têliyek biyayîşê veçînene. Bahaneyê tepîştîşê çimeyan de ciyayê. Tayî çimeyan de yeno îddia kerdene ki tepîşteyan baştîdabî şîîra Apê Musayî bi nameyê qimil. Şîîrê tebaxê 1959 de rojnameyê îlerî yurt de veşaniye. Bêguman na şîîrê raya umûmiya Tirkiye û Kurdistan de xeyle deng vet. Labelê qerarê tepîştîşê na şîîr ra dima negiriye. Şîîrê tena destê hikûmetê hêzdar kerd û seba tepîştîşê bahaneyek afirnaye. Yüz Naci Kutlay nûseno ku îdareyê Menderesî îddia kerdo ku tepîşteyan seba letî kerdişê Tirkiye welatanê bînan ra hedkarî girevto. Hikûmetê Tirkiye heman wextî de fikriyayo ku panzas merdimî
endam Partiya Azadiya Kurd bî. Wîna Asyano ki nameyê partî bi destê hikûmetê Menderesî afêriya. İddianameyê ki derheqê tepîşteyan da amade bîdi xêlê cümleyê balkêşî est ê. Uza di ameyên nûştenê ki ziwan ki hetê Kurdan ra yên qiseyî kerdene tê tewrê ziwananê Tirkî û Farizkî yo. Oncina nûsiyêne ki rixmo ki Kurdê Tirkî î xosey Kurd penaskenê û wazenê dewleta Xweser rone. Miyanê tepîşteyan de xêlê merdimê roşnbîrî û zanyarê est bî. Portreyê sey Apê Musa, Saîd Kırmızıtoprak, yani Doktor Şivan, Naci Kutlay, Saîd Elçi, Selim Kılıçoğlu, Muhsin Şavata, Esat Cemiloğlu, Canip Yıldırım, Örfi Akkoyunlu, mabenê tepîşteyan de bî. Hete ekonomî û îdeoloji ra mabenê tepîşteyan de tayî ciyayî est bî. Misal Naci Kutlay, nûseno ki Örfi Akkoyunlu wayîrê Atolyeka girdi û Esat Cemiloğlu wayîrê herram bî. Tayî Kurdî çepkir, tayî zî rastkir bî. Mavacê Apê Musa, Doktor Şivan, Hasan Akkuş Kurdê çepkirî bî. Saîd Elçi, Ziya Şerefxanoğlu û Seyîn İnan wayîrê fikranê rastkiran bî. Dayê ku tepîştê te di mendene seba wêşî zav xirab bî. Apê Musa vano ku odayan di merreyê leğimî û espî jî est bî. Tepîşteyê ne eşkayên miyanê xwe de qiseyê bikere. İnan seba dayîş girêwtîşê agahî merreyê şuxunayên. Merreyan kaxideke te di penîr û helwa vêciyene xaş kerdene û berdene hîjrayên bînan. Tepîşteyan çiyek nûştene û yê bînan re pê merreyan rûsnayene. Nameyê hinî dayîş girêwtîşê agahî postibêriya merreyî bî. Hîjrayê ki seba ki tepîşteyê bikîşayê amevê amade kerdene. Zoka nameyê hîjrayan sey hîjrayanê mergê hesibiyene. Gama ki tepîşteyê hîjrayanê Harbiye de mendene biz havtê gulana 1983 de derbi evimiyaye. Na derbira dima şertê înan hîna başer bî. Badê jû Hiristê Nîsana 1983 sarî de riyê kêmiya delîlan derheqê tepîşteyan de bira vera dayîşê diyaye. La dima reyna bi destê dadgeha berziya temîzî na birê ameyê xeribnaye. Goreyê maddeyanê söz çöres yew sê û çöres didê Kanûnê Cezayê Tirkiyê nêwêra muhakeme kerdêş viraziya. Vî sarê Eylûla 1985 de bi bahaneya ronayîşê partî û qerz kerdişê hîsanê netewîyan dest panz merdiman re cezayê bi serranê vîst û çar diyaye. Vîst sarê Eylûla 1985 de bi bahaneya ronayîşê partî û qerz kerdişê hîsanê netewîyan dest panz merdiman re cezayê bi serranê di do nem û çar diyaye. Badê cû Hiristê gulana 1983 de dewa raştê raviyartîşê demî bî. Peynî de hewldayîşê dewleta Tirkiye qelerin û kêmkewtî binkewt. Bi zîrtê qirawilê awa derya ne qelebiyena. Temaşî kerdoxê Ercayê bernameyê ma tiya de qêdiya. Keremê xwe ra kanalê ma YouTuberê abone bibe. Xwe vî re mekere. Hayîtê xwe bê. Xizir şima de heval bo.